Tamɛayt n tbunejdamt. Yiwwas aɣyul yezwir-d, ikker-d deg wudem n lbaṭel. Yenna-as i lɛebd: "Slaɣ-d, yiwen ammer neɛya si ddel." Irnu-d wemcic d uyaziḍ, d wid akken ḍefren-t-id. Yal wansi la d-yettɛeggiḍ, xerṣum d awal kfun-t-id. Ɣef useṭṭaf uqerru, yettfaṛasen di lḥiwan, ur nettagad ddeɛwessu, muḥal tettɣaḍen ufuḥan. Inin-as: "Ad nekker ad nruḥ, neǧǧa-s axxam d asemmaḍ, neɛya d ayen idduz rruḥ, ay abbuh ay at leɛraḍ." Timsus twella d lemlaḥ, niqal i nečča d uzzal, win d-teṭṭef awer yerbeḥ, awer yaf ass amellal. Ad kkren heggin aɛwin, ssin d abrid ad ruḥen. Anta tamurt ur d-kkin, yal tiẓgi ad as-bedden. Armi ttwalin deg yiwen n yifri deg tuɣ tafat, ziɣ d asegni imakṛaḍen ay igan dinna tajmaɛt. Dɣa inin-as: "Ad t-neẓẓeɛ, lɣar ad neɛnu tasga-s." Ɣer tewwurt izwir teɛteɛ, ad yernu weydi fell-as. Yernu umcic ɣef yidi, ayaziḍ yernu f umcic. Armi leḥqen s igenni, qennabu ad gen aɛric. Ɣer lɣar ad kecmen imir, wid-nni ɣilen d waɣzen, aggaden uɣalen ar deffir, ssin ad kkren rewlen. Di nutni dɣa ad ferḥen, ad ttkeqkixen d taḍsa, di tbunejdamt teslasen, teffeɣ-d si lɣar deg tella. Akken ara ttwalin widen, bdun ameɛɛek fell-as, s nnkuza tt-id-kkaten, ttemmiɣmazen qqaren-as: "D acu i tenniḍ ad kem-naɣ, i weɣyul ad yerr axxam? Tameɣra lalla fell-aɣ, kemm siwa ihay fell-am." Deg weɣyul s iɛǧeb lḥal, ɣas ala s-d-yesfindiḥ. Ini-as: "Qbel siwa qbel, rɣem tameɣra s ufṣiḥ." Di nettat yerza weɣbel, ad teṭṭerḍeq d imeṭṭi. Tin-as: "Ar tebruḍ i ddel, teṭṭfeḍ-d actat ar ɣur-i." S teḍsa-nni skren lhemm, d weɣyul ala ijeɛɛu, isla-sen dɣa yizem, ad iruḥ ad ten-yeɛnu. Armi yewweḍ yaf-iten, yenna-as: "Uu, ya ɛaǧaba, yak kenwi deg yexxamen, d acu i txeddmem di lexla?" Di tbunejdemt ad tenṭeq, tin-as: "A ɛemmi Zemmu, nekk ihi sliɣ-d i lmenṭeq, ffɣeɣ-d ad ẓreɣ d acu. Deg wigi meɛken fell-i, nnan nefk-ikem i weɣyul, tura dɛiɣ-k-id s Rebbi, ur iyi-tenniḍ ma d lqul." Yenna-as yizem: "Ddu kemmi, ruḥ uɣal s axjiḍ-inem, syin ad ẓreɣ wigi d wayen i xeddmen deg-m." Yeɣli imiren ɣef wid-nni, win iɣef tt-idda yenɣ-it, ad ten-yessemrur irkelli, fell-asen tekfu ddunit. Seg wass-n teggal tin-as: "Imi d akka ar d ɛahdeɣ, ar ṣṣut yebɣun selleɣ-as, ala tuffɣa ur d-teffɣeɣ." Isufaɣ icban, tagmat anefkan, aɛdaw d aɣ-yernan, d nekkni i yebɣan.